சரவணபவாய நமஹ. ஆறுமுகமும் பன்னிரண்டும் கையும் வேலும் அலங்கார ஆபரண மகேந்திர மார்பும் திருமுகமும் வெண்ணீறும் புனைந்த மையும் ஜெகமெல்லாம் புகழ் படைத்த சுப்பிரமணியா முருகா சரவணபவனே கார்த்திகேயா முக்கண்ணனாய் புத்திரனே உக்ரவேலா இருவருமே உனை பணிந்தோம் பழனி வேலா. இரு சமயம் அடியாரை ரட்சிப்பாயே. வெற்றிவேல் முருகனுக்கு அரகரோஹர, ஞானவேல் குமரனுக்கு அரகரோஹர, வீரவேல் குமரனுக்கு அரகரோஹர. அடியார் பெருமக்களே, உங்கள் யாவருக்கும் எமது உளங்கனிந்த வணக்கம். இன்றைய தொகுப்பில் நாங்கள் பேசப்போகின்ற தலைப்பை, முருகன் என்பவர் மருத்துவர், அவங்களுடைய வழிபாட்டில் பல குணப்படுத்தும் முறைகளை பற்றி நாங்கள் ஆராய்ந்து பேசுவோம். முருகப்பெருமானின் இலக்கியத்தில் கந்த சஷ்டி கவசமும், சண்முக கவசமும் மற்றும் பல்வேறு பாமாலைகளிலும் நாங்கள் பல இடங்களில் இவர் ஒரு குணப்படுத்தும் முறையை ஒரு மருத்துவராக பல்வேறு இடங்களில் காணப்படுகிறது. முக்கியமாக கந்த சஷ்டி கவசத்தில் இவர் நம் பாம்பன் சுவாமிகள் இயற்றிய சண்முக கவசத்திலேயும் என்ன இருக்கிறது, எப்படி நாங்கள் இந்த கவசத்தை பாடும் பொழுது நம் உடலுக்கு ஒரு கவசமாக இது திகழ்கின்றது என்பதை பல்வேறு இடங்களில் நாங்கள் காணப்படுகிறோம். மற்றும் நம்முடைய நாட்டில் காவடி நாளன்று, நான் சொன்ன மாதிரி, பல முறைகளில் பல ஆண்டுகளுக்காக நம் முன்னோர் காவடி தூக்கும் பொழுது காவடியில் என்ன இருக்கிறது, எதனோடு வந்து கட்டப்படுகிறது, இவெல்லாம் பல மருத்துவ குணப்படுத்தும் இலைகளை மற்றும் பல முறைகளை கட்டப்படுகிறார்கள். ஒரு காவடி என்று சொன்னால் பல மருத்துவ இலைகளோடு கட்டப்படுகிறது. முக்கியமாக வேப்பிலையும், மாறு, துணிக்கை பச்சை, தேர்ப்பை போன்ற தேங்காய் இலை, இவெல்லாம் என்ன அதிர்ச்சி என்று சொன்னால், இவங்களில் பல அதிசயமாக நம் சுவாசத்துக்காக, நம் உடலுக்காக குணப்படுத்தும் இலைகள். முக்கியமாக என்று சொன்னால், பழனி மலையில் வீற்றிருக்கும் பழனியாண்டியுடைய சிலை திருவுருவம் பார்க்கும் பொழுது, சித்த மருத்துவ முறையில் கட்டப்பட்ட, அமைக்கப்பட்ட ஒரு சிலை. அதாவது, பார்க்கும் பொழுது சித்த மருத்துவத்தின் அடையாளம் என்று சொன்னால், முருகப்பெருமானுடைய வழிபாட்டிலையும் அவருடைய அவருக்காக நாங்கள் பயன்படுத்த பல்வேறு பொருள்களையும், அதிசயமான பொருள்களையும் பார்க்கலாம். கந்த சஷ்டி கவசம், கந்த சஷ்டி விரதம் எப்படி நாங்க வைக்கிறோம் என்று சொன்னால், முறையாக வைப்பது நாங்கள் ஆறு நாட்களில் ஏதாவது சாப்பிடாமல் உட்கொள்கிறோம். அதாவது, பழங்களை அரைச்சு, அதனுடைய சாறு குடிச்சு, நாங்கள் அந்த 6 நாளுக்காக விரதத்தை வைக்கிறோம். இதனுடைய பயன் என்று சொன்னால், அதில் நம் உடலுடைய உறுப்புகளை ஏதாவது அதனுடைய சக்தியை பயன்படாமல் உடலுக்கு சாந்தி அளிக்குமாறு மற்றும் நல்ல முறையாக ஒரு புது முறையை கொண்டு வந்து இதனுடைய பயன். அதாவது, முருகப்பெருமானின் அருமையை, வீரத்தையும் எல்லாம் வந்து பாடும் பொழுது, உள்ளே இருக்கின்ற சக்தியை புதுசாக்கி நம் வாழ்க்கையில் நல்ல முறையில், புது முறையில் கொண்டு வந்து இதனுடைய பயன். சிவபக்தன், வணக்கம். Zordi aya pou koz kouma lor Muruga, li reprezante kouma enn dokter, kouma enn protekter, e so bann lapriyer ki nou fer, e bann kiksoz ki nou servi dan so lapriyer, kouma li enn bann zafer ki li ed nou a gerir de boukou bann malad, boukou bann problem ki nou ena, san ki nou realize. Aya pou pran li an faz par faz pou vini. Nou tou nou konn Kanda Sashti Kavasam. Kavasam ki vedir enn proteksion, enn armir. Se ki armir nou pe, se nou pa pe pran enn baryer fizikman, nou pe trouv li vizielman, me li enn baryer de alinteryer. Sa Kanda Sashti Kavasam la kan nou pe lir, kaka, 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 kaka vedir dan enn fason proteze. Ki nou pe protez nou? Nou pe protez nou de bann lenerzi negatif. Ki nou pe protez nou? De tou nou bann aksion negatif. Ki nou pe protez nou? De tou bann kiksoz negatif ki nou pou tande. Ki nou pe protez nou? Tou kiksoz ki negatif nou pou trouve. Ki kiksoz nou ankor li protez nou? Kiksoz ki nou pe swasam. Ki kiksoz nou pe respire ki negatif. E ki lot kiksoz ankor? Tan ki zot pe resit Muruga, Muruga, Muruga depi sa labous la, okenn kiksoz ki negatif pa pou sorti depi dan labous la. Sa premie, li ti dan literatir indienn. Aster la, ena enn kiksoz ki enn topik ki nou pou vini, lavey Kavadi. Aya pou explike an plis detay. Kan nou pe aranz enn Kavadi, aya pou montre zot tou bann lezot kiksoz la pou nou kav. Parski zordi zour, li bien sagrinan ki nou tou nou pe lev Kavadi, me bann esansiel ki ena dan enn Kavadi, li nou pe trouve. Lontan ou al dan enn lakour enn Tamizan, li indispansab ou pou trouv enn pie banann, enn pie koko, enpe derpey inn plante, e pli spesialman, enpe tounike patchey avek mare bizin ena dan so lakour. Zordi zour ou ale, ou demann enn zenes, mare kiete sa? Li pa pou kone. Enn sertin kapav kone, me lamazorite kapav pa kone. Pou Kavadi, nou met lanfaz lor komie fler nou pou mete dan enn Kavadi. Me lexistans enn Kavadi, nou gagn tandans a bliye ki kiksoz ki bizin ena dan enn Kavadi. Kavadi, se pa enn zafer, ma aya inn dir depi premie zour pe vini, mo pe dir, se pa Muruga so viradam, Muruga so bann varipade, se pa enn show off, se pa enn kiksoz ki nou fer pou lizie dimoun. Wi, avek lamour nou fer li, wi, me ena enn lide ki res a lextrem, ki kan nou pe lev enn Kavadi, aya ti koz lor akiponktir, sa si li kont dan medsinn mem parey. Parski akiponktir, li gagn tandans a relax tou ou bann misk, tou bann ner ki ena dan ou lekor. Se pou sa ki nou pe exegit la. Li pa move. Li enn medsinn, li enn fason de gerir enn dimoun, akiponktir. E kouma aya ti dir, li sorti dan dravidien. Sa li donn Saiva Samayam. Me nou bizin kone kouma nou pe fer li e kan nou pe fer li. Aster la, sa bann ousi, sa bann zegwi ki nou pe pike lor nou lekor la, kouma aya ti dir, se pa ninport kan nou anvi nou pik li, nou fer li, me kan ena enn lenerzi astral, kan ena enn viradam, kan ou fini Met sa lekor la dan enn faz de penitans, dan enn faz de pirite. Pandan 10 zour, ou res ouver ladan e ou pe lev ou kavadi, ou pe pik sa zegwi la. Lerla, sa lenerzi la, li vinn dan sa bann zegwi la e li pirifie sa bann plas la. Kifer, ou fini gard sa lekor la dan enn zenn, kot li pa pou servi lenerzi la pou lezot kiksoz. Parey koumsa, dan Kanda Sasti Vratam, so mourey ki nou res enn Kanda Sasti Vratam, se kouma, mourey vedir lafason ki nou res enn Kanda Sasti Vratam, e ki extrememan inportan si tou dimoun kapav reste, e selman, li depann boukou lor ou volonte ki ou ena. Kanda Sasti Vratam, ki pou koze tre biento la, nou pou ena li. Kanda Sasti, Kanda Sasti Kavadi, Kanda Sasti Vratam, ki nou reste. Sa, normalman, pandan 6 zour, ou pa sipoze manz nanye. Manze ki ete sa, setadir tou ou repa ki ou pou met dan sa lekor la, li bizin dan form delo, dan form enn zi. Setadir, nou bwar bann zi prese, bann fri, me ki ete sa, ki so lide deryer la, ou pa fatig sa lekor la. Ou kone kan ou pe manz enn nouritir, ou fatig boukou sistem dan ou lekor. Premierman, pou sa desann la. Deziem, pou asimile, pou dizere dan ou lekor, tou ou sistem li travay. Li prouve siantifikman ki, se pou sa ki pandan karem, boukou dimoun dir kouma, be, aya, be kifer pandan karem, dir ou kouma, dir nou pa manz laser, pa manz laser, be dan ki liv inn dir nou pa manz laser? Nou bliye dan kote liv la, li bien profon sa, me dan kote siantifik e dan kote normal. Pou kapav atenn enn sertin nivo de spiritialite, sa lekor la, li bizin prepare a sa. Prepare dan ki sans mo bizin prepare? Se ki ou bizin ariv dan enn leta de net, bizin neutral. Me kan nou fer sa, kan ou pe manz enn kiksoz kavti, ena sertin dimoun dir kavti vedir non-veg. Kan ou pe manz sa, ena sertin dimoun dir kouma, ayo, gramatin mo begne, fini, korek. Mo kav al Kovil, mo kav al tou. Non. Sa nouritir ki ou pe manze la, li pran 21 zour pou sorti dan ou lekor. Se pou sa ki sertin plas, dan nou bann moun nor, bann moun nor ti pe fer dan Moris, kan ena enn pti militer la, bann la res karem 21 zour, apre lerla manz zot dife. Ki bann disiplin ki montre e ki sertin plas ankor pe fer li. Sertin Kovil, sertin baktenn ankor fer li. Zot pa res 10 zour karem, zot res 21 zour karem avan manz zot fet, zour fet Imini. Me ki so linportans lor la, se ki tou seki zot inn manze, setadir non-veg, tou bann seki ena, tou li fini dizere dan sa lekor la avan ki zot al ver sa penitans la. Kifer li fer sa? Se ki dan sa lekor la, lerla, okenn bann organn, okenn bann parts dan lekor, li pa pe fatige pou kapav dizer li, e lerla, li servi sa lenerzi la pou kapav konserv sa lenerzi spiritiel la. Li parey, lerla kan ou fini fer sa, lerla ou al dan faz de, letan ou pe fer ou penitans, swa ou pe pik enn alage, swa ou pe pik sa bann alage la dan ou lekor, li servi sa lenerzi la, kosmik la, pou kapav geri sa lekor la. Se pou sa, li pareyman, kot enn dokter dir ou, avan ou al fer enn test disan, ki ou bizin fer? Ou manz kantite ou anvi, oubien ou bizin res azenn? Se sa. Tousala, li sorti dan enn leta kot ou prepar ou lekor a enn sertin kiksoz. Nou tou nou dir kavadi, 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 aya mo pe lev enn kavadi, amwa mo pe lev enn kavadi, wi, kavadi. Me eski nou kone dan enn kavadi ki bizin ena? Oubien nou gete, zordi zour, komie fler mo bizin pou mo kapav met lor mo kavadi? Sa enn premie koze ki nou demande aster. E komie fler mo bizin aste pou met lor mo kavadi? Me ki pli inportan la? Dan enn kavadi, se enn fason. Nou tou nou dir nou aranz kavadi dan boukou kalite form aster. Kare, triyang, tou kalite form. Respektab a zot lamour ki zot ena pou sa. Mo pa indir personn an erer, ni mo ziz personn. Me enn kavadi, se enn linion de sa lekor la avek tou sa penitans ki zot inn fer la. Enn kavadi so form, li pran sa demi ron la, sa serk la. E si ou pe get li, a dimoun ki pe lev kavadi la lor so tol, kan ou get li an profil, Sa kavadi la avek linion avek sa lekor la, li fer sa Pranava Mandiram, Om la, lor ar so lekor. Li pran depi lor sa ron la, net obzerv sa, zot gete an profil. Kan zot pe get dimoun la, kan li pe fer, kan li pe lev so kavadi, net gete sa demi ron la ansam, kan so lerin pe kourbe, li fer sa Om la ziska so. Ki montre ou, seki sa linion ki ena kan ou pe marse, ou pe ale la, Muruga Peruman, li vinn tourne dan ou lekor, li res dan ou lekor. Aster enn kavadi, aya, kouma mo dir lavey, aya pou explik lor bann ritiel e lor bann so. An zeneral, mo pou koz ki so linportans. Ena mare, fey mare, aya pou montre zot lavey exakteman ki sa bann fey la, ki aya pe dir, si ena sertin dimoun pa kone. Mare, tunike, patchai, terpei, veppilai. Nou sipoze met dan kavadi avek ena tengai ilai, ena tousala. Me ki li fer exakteman? Normalman, tousala, gramatin ena sertin ritiel. Pandan 10 zour avan sa kavadi la, toulezour ena sertin ritiel ki ou fer. Premie zour, ou fer abhishekam avek sa karte kavadi la, ar ou vel, ar ou sembe, ar tou kiksoz ki pou sa, ou pirifie tou, amene. Ou gard kot ou sa ame. Dezieman, sa zour kavadi la, letan ou aranz sa kavadi la dan laform ki mo pe dir zot demi ron la, li vinn, kouma dir, enn shelter pou zot. Ki shelter li ena? Kouma aya ti dir, kan zot fini pik sa alg la dan Attankarei, kan fini lir bann parmaley la, zot fini aksepte Muruga dan zot leker. Pena pou get gos drwat, pena pou get kisannla la, kisannla pa la. Ou pran ou asirvad ou mama, ou papa, ou pran benediksion mama ou papa, kan ou fini pik ou alg, la ou enn dimoun ki bizin disting oumem avek tou. Savedir ou separ ou avek tou. La se zis sa traze ki ou pou fer, sa yatre ki ou pou fer, ou pou al ver kovil avek sa pal oubien bann porol abhishekam. Me nou tou Moris, nou gagn tandans a konn zis pal kavadi. Me nou bizin konprann zafer. Nou pena zis pal kavadi. Ena pal kavadi, pushpa kavadi, tayir kavadi, tirinetra kavadi, pannir kavadi. Ena boukou kalite kavadi ki nou ena. Nou gagn tandans avek zis pal pou Muruga, ki li pa move. Pal se papa vimochanam. Se ki ete tou ou bann move aksion. Se pou sa, aya pou koz la, se tou bann kiksoz ki nou servi kan nou fer abhishekam, nou bizin kone ki nou pe servi pou fer abhishekam. Pa zordi nou dir kouma, mo pas dan laboutik, mo pran enn bwat dile, mo ale, mo fer abhishekam zordi. Zame enn kiksoz pas zordi dan laboutik. Touletan, aya inn dir, ki ena archanai, ki ena kiksoz abhishekam, ki ena porol pou al fer ou pouzai. Touletan, li bizin prepare dan lakaz. Apre, ou pran li, ou amenn li. Ou kone enn archanai kan ou vinn done kot dan kovil, ki ou bizin vinn fer li? Premierman, lakaz, ou fini lav tou bann fri. Pa amenn tou dan sak pou lave dan kovil, apre lerla pou met dan tate, apre lerla pou done pou fer archanai. Archanai, ou prepar li lakaz kot ou. Ou fini prepar tou, ou bizin ou tengai, ou param. Sa tengai vedir koko, param vedir fri. Ou bann bizin enn vetrelay, enn fey betel, enn pak, enn kas blan, avek enpe fler. Sa se bann zafer ki esansiel. Kifer, touletan mo dir, kan ou fer ou lapriyer, ou lapriyer li bizin sorti lakaz, prepar tou bann zafer lakaz, seki bizin met sa linion ant sa lakaz la avek sa varipade ki ou pe al fer dan kovil la, pou sa roulasi la vinn dan ou lakaz. Ou ena laniverser, ou pe fer Garden Viradam pou tou, se la so moman. Se sa montre sa kote medisinal dan kote, kouma dir, kouma cure sertin kiksoz ki ena. Deziem, kan nou pe koz manjal, bann zafer abhishekam, aya pou explik zot enpe. Kan nou pran delo safran, safran se enn de bann pli gran antibiotik ki ena. Get la pou lemoman la, li konseyab a boukou dimoun, kan gramatin, mem ou pa pe fer dile safran ver, mem pran enn tigit safran an poud, ou met dan enn tigit delo, ou deley li, ou bwar, li ogmant ou iminite dan ou lekor. Lontan, nou bann gran dimoun ti ena boukou sa bann valer medisinal la. Lontan, zot tou pou rapel, kouma ou pe gagn lafiev enn tigit, ou bann tati, tata, pati, tou zot tou ki zot pou fer, zot pou prepar enn tigit dile safran ver. Ki so linportans ena? Seki li ogmant ou iminite pou lager kont sa bann antikor la pou kapav ed ou a geri. E si zot get bien, dan boukou bann antibiotik, ena turmeric ladan. Se samem, se safran. Deziem, ou gagn, ou pran sertin bann kiksoz ki nou fer abitie Sheglam, ou gagn dile, sa ki pli, me ala porte pou zot, tou zot kav servi. Dile, li servi, kan nou pe vid enn tigit dile, li diminie tou ou bann ansien move aksion ki ou ena kan ou pe fer par labous Sheglam. Me anmemtan, ena sertin kiksoz ki nou bizin kone, ki ena enn dikton an tamil dir ou, "அளவுக்கு மீறினால் அமிர்தமும் நஞ்சே." Kan ou pran enn kiksoz an exe, li vinn enn pwazon pou lekor. Ki kalite pwazon? Par exanp, ou pran dimiel. Dimiel, kan ou pe fer abishegam, se ki tou bann bon kiksoz, ou atann ki tou kiksoz ki bon arive pou ou. Me anmemtan, kan ou pran enn tigit dimiel, ou pe pran, ou pe out kole, sa se enn kiksoz ki pe amenn enn ini pou, enn lot gou de bon pozitivite dan ou. Me pran enn po dimiel ou manze. Ki arive? Ou malad. Li parey koumsa dan lavi. Zame fode pa nou rod kiksoz an exe. Tou kiksoz ki nou ena, tou sa ki Sami inn donn nou, nou servi li accordingly avek sa ki li donn nou. Fode pa nou rod kiksoz an plis. Parey koumsa, Panchamirtham. Panchamirtham, se sink frwi ki nou prepare e ena ten la ladan e nou fer abishegam pou Muruga Perumal, pou lezot kadavol si nou fer Panchamrita Abhishekam. Panchamrita Abhishekam, ladan se, ena sa sink gou de diferan frwi la, e anmemtan ena sa lenerzi la. Me pran Panchamritam an exe. Amritam vedir nektar, elixir, elixir de tou. Pran Panchamritam an exe, li vinn enn pwazon dan lekor. Pran dile an exe, li vinn enn pwazon dan lekor. Tou kiksoz ena enn limit. Parey koumsa, kouma Aya inn dir pou enn kavadi, kan ou pe lev enn kavadi, dan sa parti ki vir lor ou latet la ou la, e sirtou dan kote deryer ou latet, dezane e dezane, nou bann period inn montre nou, ou met mare, tunike pachai, tirpe, dan kat kote kal la. Kavadi vedir நான்கு கால் கொண்ட அது. Setadir, ena kat lapat dan sa kavadi la, kat lipie. Ladan, dan sa kat lipie, ena sa tirpe la. Ladan, pou ena sa pate banann ki nou pou ena. Ladan, nou pou pik leker koko. Ki li fer exakteman tou sa la ansam? Zot pou trouve, Aya pa'nn koz fler ziska prezan. Li pe koz zis lor fey avek bann kiksoz medisinal. Kan ou fini met sa vepilei la, vepilei kouma zot tou se kone se fey li la, ki enn kiksoz medisinal ankor, ki li tir tou bann kiksoz ki inpirte, inpir dan boukou plas ki nou servi li, dan tou vari par de pwa menm nou servi li, li enn fey medisinal. Kan ou fini met sa, lakaz ou pou ena sertin bann sadang ki fer, ki Aya pou explike dan lot video, ki ogmant sa freser ki ena dan sa kavadi la. Depi lakaz mo pe koze la, pa pe al koz Atrangare. Lerla kan ou pou al Atrangare, pou ena enn lot sadang laba, ki pou ena so bann vari par de, lerla zot lev zot kavadi, zot marse, zot ale. Enn kavadi, normalman, se pa enn kiksoz ki zis dimoun touse. Nou gagn tandans a, nou aranz gran kavadi, apre lerla, omilie lari, ki arive? X, Y, Z pe bizin tini kavadi ou pe bizin relax. Kifer? Parski li lour. Enn kavadi, non. Enn kavadi, se enn kiksoz, enn fason ki ou pe leve. Depi pran depi larivier, vinn ziska kovil, ou tousel sipozeman sarye. Parski se ou ki'nn gard sa penitans, sa pou sarye sa kavadi la. Kan nou pe aranz gran kavadi, wi, li zoli, wi, ena ou lamour ladan, me aranz li dan enn fason ki ou tousel pou kapav sarye li. Kot oumem ou kav konn sa, gagn sa benediksion la. Lerla ou partaze. Se ki kiksoz zot partaze avek lezot dimoun, se sa pal ki ou'nn amene, ou'nn fer abishegam la, lerla ou donn zot tou sa tigit sa. E la, si ou pa pou donn dimoun la sembo la net, ou donn enn tigit dan so lame, ou fer li bwar. Se sa linportans enn kavadi. Fode pa nou melanz letou, ki nou bliye sa ki pli inportan. E deziem ki Aya pou koze, lor lot kestion ki Aya pou koze, nou tou nou kone Bharani, donk pou montre zot inpe kot nou larises trouve. Si nou koz, dan Tamil nou pa koz Ayurvedic medicine. Dan tamil, mo redir, ayer inn fer letid lor kote Siddha medicine, mo pe redir zot, nou pa koz Ayurvedic medicine, nou koz lor Siddha Marutuvam, Siddha Marutuvam. Setadir lamedsinn Siddha. Ladan ki li montre ou, enn kiksoz ki nou kapav montre parmi tou, nou tou nou gagn tandans a dir dimiel dou, ayo, enn dimoun diabetik pa pou kapav manze, pa pou kapav konsom dimiel. Manti. Si enn dimoun konn kontrol so manze, mo redir, kontrol so manze, e li pran enn kwiyer dimiel, met enn ilaiti ladan, enn tigit tulasi, li sof sa enn tigit toule gramatin, li bwar, li enn egalman a ki ou pa bizin pran okenn medsinn pou diabet. Enn dimoun ki bwar rasam, montre ou tousala dan tamil kot so bann medsinn ete la, hein? Rasam, hein, dir rason, hein? Ladan, nou konn zis enn sel rason dan Moris. Nou gagn tandans a bwi dal, prepar nou rason. Ena boukou kalite fason, ena rason ki nou servi pou sertin diferan moman. Ki mo bizin salie Ane Devaraj Muthusamy, ki pou le moman, atraver so samayel, li pe montre bann valer ki nou ena dan nou samayel torey dan Moris, mem dan Tamil Nadu, bann valer ki nou ena dan Tamil Nadu, li pe amenn sa Moris. Indi, setadir zinzam, tou sa bann zafer la, nou ena milage rasam, nou ena boukou takali rasam, nou ena tou sa bann form la, setadir ena rason avek dipwav, ena rason zinzam, ena rason avek pomdamour, tousala se diferan. Ki li ete, li montre ou dan diferan kalite fason kouma ou kapav ogmant ou iminite. Dir ou enn koze an tamil, unave marundu, marunde unave. Si nou servi sa bien dan nou latet, sa ki nou pe manze, se sa mo medsinn, mo medsinn, se mo manze. Gete sa, ki itilite ou pou manz enn gro pla manze kan ou lekor li pa demann sa kantite la? Tandi ki ou manz zis e sa ki bizin, ou pou korek. Enn dimoun, nou, dan Moris, dan boukou plas, nou gagn tandans a manz diferan kalite fason. Si mo koz lor unavu murai dan Tamil Nadu, ena dimoun kapav trouv li bizar. Me selman li montre dan enn fason ki bizin. Dir ou dan gramatin, manz enn bon tifinn. Tifinn vedir breakfast, nou manz enn bon tifinn, setadir bien kalibre, so sambar, so idli, so dosey, tousala. Ena tou bann nitrian ki bizin dan sa sambar la. Ena so indi, ena so milage, ena tou, ena tou. Tou bann nitrian ki bizin pou nou lekor donn nou sa lenerzi la, prodwir sa lenerzi. Dan le meals, nou manz, sorry pou enn mo, nou pa pou dir montagn diri, me diri ki pou servi nou pou nou kapav. Savedir nou manz so diri avek tou so kari ki ena. Nou pa pou dir set kari, me tou kari ki bizin. Aya pe koze la, aya pe koz vezetarien, so bann kote la, hein. Ou fini manz sa, ki pou arive okour de lazourne, se ki ou pou bril tou sa ki ou pe manze la. Ou ena bann aksion, ou travay, ou tou, ou fer tou kiksoz. E dan lanwit, zot dine, ki zot pou manze? Ou pou fer enn tazite, enn tigit, swa enn idli, swa enn dosey, swa enn tigit bonda, enn bann gato. Me ki nou fer exakteman, se ki sa sistem lekor la, nou pa'nn met li a enn nivo kot li pou at rest avek enn sirsarz de manze lor la. Se ki erer ki nou fer dan nou fason Moris. Li pa enn sel, se dezane, dezane nou fer sa. Me lafason ki nou pe fer li, lerla mem ki ogmant bann lezot fason pou nou kapav gagn bann malad. Nou manz boukou lazourne parski nou ena boukou aktivite a fer, me tanto nou pa sipoze manz boukou parski kifer, ou pou al met ou lekor a rest, al dormi. Me ladan, Muruga ki montre nou, sirtou dan Kanda Sasti Vratam montre ou, pandan 6 zour, ou pa manz nanye ki fatig sa lekor la, ou zis bwar. Tou kiksoz ki ou pou met dan ou lekor, li bizin dan form enn zi. Lerla, sa lekor la, li ena plas. Mo redir, nou, Saiva Varipade, Saiva Murai, li pa konplike, me li disipline. Nou, nou bizin kone kouma nou fer nou Varipade e kouma mo remet lanfaz, tou kiksoz ki zot pran, zot amenn Kovil pou fer Varipade, silvouple, ena labonte, ena labonn fason, repar tou lakaz. Pa dir, mo pou al fer atchane dan Kovil, zordi mo laniverser, alor anrout, mo al aste fri, mo al aste koko, apre mo pran li direk, mo amenn li, mo met dan plato, mo amenn li, mo donn Sami. Non. Dan tou kiksoz ki nou pou fer pou Sami, ena anbe, ena lamour. Dan tou kiksoz ki nou fer pou Sami, ena bhakti, ena lafwa. Kouma li montre sa, se dan kiksoz. Li parey kouma enn pongal kan nou prepare. Enn pongal kan nou prepare, se pa nou pran tou, nou met tou dan tempo, nou met soufle, nou fini. Pongal fini pare. Non. Ena lamour ladan. Ou fer frikas ou badam, ou rezin dan enn, frir li enn tigit dan enn tigit marteg. Apre ou prepar ou pongal par isi, apre ou met li ansam. Ena anbu, ena lamour dan pongal la. Tou kiksoz ki nou fer pou Sami, ena anbu la, ena sa pasam la, ena sa bhakti ladan. Me nou bizin kone kouma nou pe fer li. Fode pa nou fer nanye brit e par lignorans pou Sami. Mo redir, tou dimoun ki pena arive, nou pa kapav dir, zot pena enn mourti Muruga lakaz kot zot, zot ena enn vel, samem fo sa. Enn vel, zot kone ki montre? Kan nou get enn vel, enn vel so parti lao, get dan lame Muruga lao ena dan foto la. Lao li larz, li pwint e li profon. Ki li montre? Ou lintelizans touletan, li bizin bien expanded, li bizin bien broad. Fode pa nou dir kouma nou stick pou, ayo, mo konn sa, mo pou res konn sa, zame mo pou rod aprann lezot. Non, nou bizin aprann plis. Nou bizin konn plis. Ki kalite lintelizans nou bizin ena? Nou bizin enn lintelizans egi, enn lintelizans ki bien stick to the point. Savedir, fode pa kouma dir nou barikade, nou koz X, Y, Z. Non, non, non. Kan nou dir nou pou koz sa, nou koz sa. La, la. La, nou evit problem tou lor nou la. Savedir, personn pa pou kapav dir nou dir an plis, nou dir an mwins. Deziem, lot kiksoz ki ena, se ou pou trouve li ena enn lans long. Sa baton ki ena la, li long, ki montre li profon. Li deep. Ki kalite lintelizans Muruga montre nou, nou bizin ena? Nou bizin enn lintelizans bien broad, bien elarzi. Nou bizin enn lintelizans bien stick, pwint, a pwin. Nou bizin enn lintelizans bien profon. Get ki kalite linportans enn vel ena. Ou ena enn vel lakaz, enn vel Muruga lakaz, gard sa vel la pandan sa bann zour la, mem ou pa pe kapav vid bann lezot Porulabhishekam, vid enn tigit delo mem. Ou fer ou Varipadam, met enn tigit sandanam, enn tigit kungumam lor sa vel la, ou fer ou Varipadam, mo dir zot fran, boukou mirak ou pou trouve. Mirak pa vedir ou gagn milion, non. Mirak se ou gagn ou lasante. Mirak se ki ou ena lazwa dan ou lakaz. Mirak se kan ou tou, ou antoure avek dimoun ki ena lamem fason de panse. Mem dan lafason de fer, li pou diferan, me lapanse, li pou parey, ena linion dan lafami. Avek sa, mo dir zot, nandri vanakkam, e mo redir, tou sa ki Aya pe explike, tou sa la, li baze textielman e ena so prev, e lavey Kavadi, Aya pou amenn tou sa bann fey la. Mo sorry si mo ofans kikenn, me nou bizin kone ki valer nou ena dan nou Saiva Samayam e ki kiksoz li inportan dan enn lakour enn Tamilan, mem pena li an abondans, me li bizin ena li tigit. Avek sa, mo dir zot, nandri vanakkam.